Республика кунӗнче пулакан ытти ӗҫсем пирки хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин культура министерствин пай пуҫлӑхӗ Инна Ильина пулӗ. 20-мӗш ӗмӗрте тӑван тӑрӑхра купсасем еплерех пурӑннине паллашас килет-и? Апла пулсан Чӑваш наци музейӗн курав центрне васкӑр. Кунта чӑваш тата мари тӑрӑхӗнче пурӑннӑ усламҫӑсене халалланӑ курав уҫӑлчӗ. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче хальхи Чӑваш Ен ҫӗрӗсем Хусанпа Чӗмпӗр кӗпернисене кӗнӗ. Шупашкар, Етӗрне тата Сӗнтӗрвӑрри хулисене хӑй вӑхӑтӗнче купсасем ҫӗкленӗ. Хуласен экономикине аталантарма нумай тӑрӑшнӑ. Вӗсен пурнӑҫӗпе йӑли-йӗркине аса илме Чӑваш наци музейӗ ҫӗнӗ курав хатӗрленӗ. Кунта паллӑ усламҫӑсен, хула ҫыннисен сӑнӳкерчӗкӗсемпе, тумтирӗпе, усӑ курнӑ япалисемпе, кӗнекисемпе паллашма май пур. Экскурсовод купсасен суту-илӳри, ыркӑмӑллӑхри ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа парать. Ҫӗрпӳрен тухнӑ Курбатовсен йӑхӗ, Етӗрнере тӑрӑшнӑ пӗртӑван Таланцевсем куравра пултаруллӑ купсасен пурнӑҫӗпе тӗплӗн паллаштараҫҫӗ.